Hindi nga rin irugi papagayam nga ibasa dato'y lagip tinapalabas ti pagayam tayong Cherry iti Mountain Province. Sagudayan nga rin sulat. Dear Manong Nemi, dagos nga nagwaras ti damang iti ilimi ng runa iti munisipyo apang obisina ak Manong Nemi. Ang nagsublin dito'y lugar mi ni Salvador. Ti burdek ken kakaiso nga lalaking anak dedi napapatay nga mayor iti ilimi. Duwan nga tawen tinapalabas Manong. Ni Salvador akayan ayat ko. Ket nagsublin kalpasan ti 5 nga tawen akaawan na iti ilimi. Nga kaawan met apulos ti komunikasyon mi Manong Nemi. Sinapsapak ti rimuar iti opisina mi takayat kun nga makita ken makasarita ni Salvador. Inak iti balayda kayat ko maamuan no apay nga sana pulos nga nagsusurat kanya. Kayat ko maamuan Manong Nemi no anya ti panggep na iti panagsubli na iti lugar mi. Umay kadi, tapno agibales, iti pa nakapapatay, di nagmayor nga amana. Manong Nemi sakbay ngayon nakitultuloy dahito nga lagip tinapalabas ko nga kahit kumet nga iburay iti dahito nga programa. Kahit ko nga kablawan, nagiti so amin nga dumdumngeg ka nagbuibuya na naruna dito'y lugar mi. Dito'y Mountain Province. Nembang oras tayo aming nga sangapada, kahit kastoy nga nagitultuloy, dahito nga pakasaritaan. Ni mamang ni Salvador nga ni Nana Sabel, tinadawnon ko iti balayda, Manong Nemi. Anamayagin nga agmay sa tibakit, sipod pimusay de di mayor, ken adda ni Manila di gididua anaasawaan nga anak na. Ay, wen, pudno iha. Pudno ti damag nga nagsubli ni Salvador. Adya ka mo, no rumbe nga maragsakan na kuno, adda nga madandanagan na. Rumbe nga maragsakan kayo, Nana. Nabayagan nga nun oray iti panagsubli na sangkadi. Kasbay sa nga ina, wen. Rumbe nga maragsakan na takalpasan ti 5 nga tawen, anagpukaw ti anak ko. Kat bintengen. Oray sakmet Nana, kat maragsakan nakmet. Nabayag mo tin nga inururay ko ni Salvador. Kaniti kaawan na, sirirekabet ti pusok iti sa baling ayat. Ngabutay inururay ko iti panagsubli na. Iso nga kahit ko kumanga makasalita, kat amuak no, at palang paset ko iti puso na. Sa din kami tayan na, Nana. Manong Nemi, imbaga ti bakit nga nagpakada itay, tanapan na kanong bisitahin ti tanem de di papang na. Ada nga tapay lang ijay, Campo Santo, Nana? Ay, dahil tatijak masugaruhado, iha. Kasla, kahit ko ti mapang ko nanunin ni Salvador sa dyan, Nana. Iha, kidawakin ka kuma. Natulungan na kuma nga mga lukoy tirik na ni Salvador. Tapno, masilawan ti panunot ti anak ko. Ano ti kayo sa unana? Anot kayo sa un ko, nak? Pa-check ang may salaing ti panggap ti anak ko ti panagsublina. Aday taunay ti kabutbuteng ko mapasamak. Ti panagibales na. Diyos ko. Dahil nga talaga ti rantanan, Nana? Iso nga nagsubli? Dahil ti pamatik. Nawampay sinaudsod ko king kuha ng sana sinong bata. Natungpal ti kalikagom na idi tanagpukaw. Dahil tamatisaan nga kayat dahil di papang na. Sibrek nga kaming ti militar. Nagsoldado ni Salvador.
Ayam sigun metlaing kang kuana. Kat nagikat iti serbisyo. Tapno adawayan ang agsubli iti lugar tayo. Naibaga na ka di mismo ka na kayo nana nga agibales ti rantana. Saan na nga naibaga? Tasan na nga sinumbatan ni sa lutsod ko. Ngayon pa-check iha. Pa-check. Basahar ka nagtignay ken balikas ni Salvador. Ken isuday ta tirantana. Timang tuntun iti hustisya. Iti pa nakapapatay ti amana. Aday ta tinarigat nga ited ti agdama ita nga nakatugaw nga mayor. Nga iso tinang sukat kani ti amana. Diyos ko. Delikado na aramidan nga ita. Gusto kay nana. Ikarkararag ta kinabot Diyos nga silawan na kuma ti panunot ni Salvador. Silawan na kuma. Lumlum na kan dya idi ta makadano na iti Campo Santo kat nadanong ko nito'y ni Salvador. Nakatakder iti sa kaanan na mismo ti tanem de Mayor Leonardo Ustiano. Pimugot manong nemi. Pimugot ni Salvador ngam adadakid di nabimisked ti magina. Soldado nga talaga ti takder ken pamagina. Ngay detalyawak manong nemi bayat nga masasidagat. Uno detalyawan na bayat nga masasidagat. Nakitak ti gagari ti rupa na. Sa nagal-alisto nga simabat kanyak. Kat naging narakop kami manong nemi. Manong nemi si mabat ni Salvador iti makita na ket naging narakop kami iti nakairut kapota may iliw ti tunggal may sagadakan. Salvador, Jerry, nabayaga may iliw ak unay ken ka. Nagpweso nga kay iliw na. Apay ni sang kapirgis nga surat ket awaman lang tinaawat ko. Salvador, 5 nga tawen nga nagururayak. Nga dinagpukaw kakit saan ka man lang nga nagpakaada ka niya. Nadyak amuno sa dinutayan mo. Nadyak amuno anyat napaspasamak ken kasasaad mo. Nadyak amuno mauray ka payo no sa anin. Nadyak amuno adapay paset ko dita puso mo no. Adan sa balig agikot itayat mo. Di mo malam mo. No kasanod. Di mo laam mo no kasanod panagsagabak itikawan mo. Di mo laam mo, Salvador. Nariknak nga ibinrot ti arakop kaniyak ni Salvador marunemi. Kanin tuloy ko tinagsangit anang imudumod ti rupak iti barukong na. Anariknak met manunemi ti panangamlo-amloy na karig iti buhok ko. Ken ti panangapro-apros na iti bukot ko man. Sika, ket sika tulayang ti babae ti biyag ko, Jerry. Sika pa ilang ti kapuna. Si kapay tiga po na nuapay nga nagsubli akon. Tapno matungparin tiga ti karit-karita. Ipatpatag katag na nayon, Jerry. Ipatpatag kamatag na nayon, Salvador. Iso nga inuwaray ko ti pa nagsublim. Gusto na nga roden. Saan ka nagsakin pa, Jerry? Urita dakon. Nagsubli akon. Ngims, di ka man lapulos nagpakada kanya. Apay ngamin. Pakawarin na, ilisang ko pa nagpakadakin ka. Amo kamin, ano pakada kat igawid na. Tasaan lang at di papa, tinang supyat iti kayat ko, apa nagsoldado. Si kapay sangkari. Tati pa nagserbi ti pagilihan kat saan lang ang mabayan ti pa nagsoldado, Salvador. Kastamit ti ko na di papa. Apay nga naskin nga umadayo ka kada kami nga mangipatpatig ka nipatpatig mo. Makapagserbi ka nga saan nga naskin nga umadayo ka. Agur-uray kang kahatiili tayo. Nga si kaidit kayat ni papang mo nga sukat kang kuha na kas mayor sangkali. Makapagserbi ka karigiti umili kas may isa nga mayor. Balag man kasupyaten ti prinsipyo. Diya kayat ti sumrek iti lubong ti politika.
Tinted ni Apo Diyos kanyak katured kan pigsak. Mangsalak ni iti gobyerno. Iso nga kahit ko'y patong palakas pa nagserbik iti pagilyak. Kaya iso nga rutin na tungpal. Wan, isot na tungpal. Makapagsoldado. Nakapagsoldado ka. Nakapapatay ka ti padam nga tao. Padam nga Pilipino. Pasit day dati gubat, Cherry. Nga mapi nga, itaka lang nga nagsubli. Pag mo matlagayam iti agagkat ti serbisyo. Abay nga di mo inaramit idi. Tamadamag mo, nadamag mo, nga pinapatay da ni papang mo. Apay nga talang ti pa nagsublim Salvador. Ken masaludsud ko man. Anya ti kang runahan nga panggep mo iti pa nagsublim. Mabaling ka di nga maamuan Salvador. Anya talaga ti panggep mo. Anya nga talaga ti panggep mo. Ngayon saan na kasi nung bata ni Salvador Manong Nemi? Rimok at kaniyak. Imadang kay masadagiti sa kaanan ti tanem dedi papang na. Sinurot ko Manong Nemi. Inruar na dagiti intugot na nga kandela kat nang sindi ti talo. Sana intug kalida ti babaen ti lapida. Salvador. Cherry. Taasin no kumati anak at di agtarigagay nga makakita ti amana iti maudi akong daway. Saan nga ritat sungbat ti saludsud ko. Anya ti rantam ko nak sungsungbatak lahing no apay nga sa anak na nagpakita iti sampay nga naitabon ti bangkay ti amak. Nga maping di mo inaramid. Dumanon kanyak ti damag anatayin ni Papa. At daki di katangaan iti paggugupatan. Gusto ka di? Kaya di malpas, di nga napahot nga gubat. At tsak idin nga naitabonan ti bangkay ni Papa. Sakit may sak ka di nasugatan. Kat nagpahot ka di may nga bulan iti ospital. Abing harod nga inoroy mo paila, iti duwa nga tawan, sakbay nga nagikat ka, na nagsubli ka. Duwa nga tawan? Wan. Duwan nga tawan, sibud pinatay da, di Papa. Aduwa matin nga tawan nga maturog ti kaso na. Adi met lamay kanin iti ustisya ti papatay na. Salvador. Anya ti raramidan dagiti pulis. Uno, pulis kadimet layang tinangpapatay ti amak. Ket asino ti utek, ti mastermind. Asino? Salvador. Italik mon kinahapod Diyos ti amin. Nga masapul nga daramatin ti Diyos nga tao tapno may kanti ustis ti papatay ni di Papa Jerry. Ket di mo kanayin nga si kataramatin ti Diyos tapno agbayad dagiti adda utang na. Kimatlaing ti di mabales. Salvador, ulitek. Kimatlaing ti di mabales. Sa pulag ken tuntunek. Tuntunek. No sa sino dagiti kriminal. Ken no asino tinangibilin ka dagiti kriminal. Apapatayan dati amak. Papatayak mo't amin ida. Manong Nemi, inaminin nga mismo ni Salvador ako na nang kimatlaeng ti di mabales. Salvador, saan ka agsaw ti kasta? Kahit ko maamuan. No asin no di kiti nang papatay kare di Papa. Ken kang runahan ti amin. No asin no ti utek ti ba nakapapatay na. Ket no anya man tinutang da, isumit ti pagbayad da. No bihag tinutang da. Biyag met ti pagbayad ta. Salvador sang kang agsaw ti kasta. Tumapok dagiti rumbeng nga tumapok. Matay dagiti rumbeng nga matay. Papatayak met amin ida. Diyos ko. Ulitek, Cherry. Kimatlaing ti di mabales.
tumapok dagiti rumbeng nga tumapok. Intuloy ko tinagsangit manong nemi ket imarakupak manen kini Salvador. Karigatak ni alukoy tirik nana ka nagpagpakaasyak pa'y kang kuana. Mag-asim Salvador. Nagpagpakasyak ko na ikan ka. No aniyaman ti panggap mo sa mukuhan ng ipatpatuloy pa ay awan ti laban mo. Ag may sakalahing irintot aduda. Aduda asino da. Adalakid di amom, Jerry. Ha? Adalakid amom. Awan ti amom Salvador. Ngem amom ti may sang rason. Wadong mo ti Buda sang kadi. Amom no apay anyat rason da apay nga pinapatay da rin papa. Salvador, kukuha. Tapno, mabukudan da tektoray. Sandan nga inuray adumteng pa iti sa bali nga eleksyon. Taorin dumteng daigta nga eleksyon. Dito kabailan nga abaken. Didanto pulos kabailan nga abaken ni papa. Kabutay sulat tati kayat dagiti umiling ang baling agserbi kadakwada. Iso nga tinaramid da. Pinapatay dan. Tapno isudan ti agmayor. Nga ti agdama ita nga mayor. Ket iso iti ti bise ni papa. Ket iso ti utak sang kadi. Awan ti pamaneknek mo. Awan ti pamaneknek mo iti magbagam. Yung nakalawlawag ti amin, Cherry. Ti mayor ita, kende di papa ket sanda idi nga nagkapartido. Ket nupudnuman nakasta. Ket talagang iso ti pudno. Wen, asanda ide nagkapartido. Ngam awan ti laman mo, aduta ko agmay may sakalaeng ko nakmanen. Saan nagmay may sa, Jerry? Ano tikit mo sa saan nagmay may sa? Kabuta, pa-check nga kaduwak ti Diyos. Ngam basol iti Diyos ti pumatay ti padam nga tao. Apay nga ron nga pinapatay din ni papa. Alaman? Salvador, no basol ti pumatay ti tao. Apay nga ron nga pinatay din ni papa. Alaman? Tsak nga ron pa dyan. Nga dagiti tagarawar. Dagiti kamang ti NPA. Tinanglikidar ka di papa. Tsak pa dyan nga isuda. Ta saan nga agpapatay dagiti NPA ka dagiti saan nga birkog iti gobyerno. Nakasaysayat nga tao ni papa. Nakasaysayat nga mayor. Nakadurduras idi daytoy nga ili no mampay na selsel. Nalidak ken ornos idi ngemita. Anya ti mapaspasamak. Iso nga. Agsagana da. Gabuta umaya kon. Agsagana kayo. Tumapok ti rumbeng na tumapok. Oen manong nemi pudno ti kuna ni Salvador nga idi ket nakapuspuskol palaeng digiti kayo iti bantay nga sakupen iti ilibi. Ngamita manong nemi inuten nga mapukan digiti kayo nga makalkalbon ti bantay kabuti illegal lagi. No idi ket saan nga mapukpukan. No idi kat saan nga mapalubusan ti illegal nga sugal nga mita. Kastao na yun ti panagraira na. Kang ronan ti amin manong nemi. Nabayagan anak astrek ken may warwaras iti lugar mi ti maiparit nga agas ti Cebu manong nemi. Umadon di kiti agtutubo nga may songsong iti illegal nga bisyo. Jerry, Salvador. Kis ti kaugak iti panagibales. Isong ibagam, Jerry. Ibagam na asin no ti amom. No asin no amismo ti nang paltog kaya di papa. Awan ti amok. Imposible!
At dalaki di amom. Agtrab-trabaho ka dito munisipyo. Amok ka do't masipsiputam. Di ka kadipulos ag interes na nagdamag. Nga nangammo na sino nga talaga dagiti maatap. Ni papati nang isarak kang kahit munisipyo. Kalpasan ti pa nagturpusto iti kolegyo. Saan ka di? Nakastrike ka ti munisipyo ka po kini papa. Di mo ka di kalikaguman nga maikan kumaman ti justice ti papatay ti tao nga nakautangam tinimbag nga nakem. Salvador. Ano ka sa no ti ba naglading ityo edi tapimusay ni Mayor. Kastamat kanyak. Imbilang kumatan nga amak isuna. May kaduwak nga papangko. May kaduwa nga papangko. Yaman niya kumati may tulong ko. Umanay latan at itulong ko kit mangidaw-dawat iti Diyos nga sapi ko ma. Tamadusa dagiti akin aramid iti krimen. Pues, kahit ko amangikin ka, tuwan niya talaga ti amom na napasamak. Uno madamdamag mo na napasamak sakbay nga natay di papa. Nagdamag akon kini mama. Ngayon pulos nga di na ibaga. Iso nga sika, Cherry. Sika ti kayat ko mga ibaga. Siya kung dagpakpakasikin ka. Anat na masamak. Salvador, dati-dati kat saan nga kasapulan ni Mayor, ti bodyguard, tawam at ti kabuting na aposible mang dangran kang kuwana. Ngayon dita agraira dagiti NPA dito lugar tayo. Kapilitan nga nangala. Nangala ti bodyguard na. Upat da. Nasaga saan da nga taga dito eh. Agnaid da ti kabagi bang nga ili. Ngayon dita masarakan da ni Mayor amay isang nga bagkay. Natatek ti bagi na ti adu nga bala. Nagpukaw meten dagiti bodyguard na. Nalawag nga rod nga dagiti mismo nga upat nga bodyguard na tinagpapatay kang kuana. Taape ko mga naglimang da. At mangibaga nga pati dagiti bodyguard na kita napapatay. Ngam ti saludsud ape nga awanti nakita da nga bangkay da. Mabaling nga namuanin. Mabaling nga di nga mamuan. Ti anya? Mabaling ka na maamuan tinagan dagiti upat Cherry. Amom lakit di. Iso nga ibagam ko ma. Ibagam please. Manong Nemi, amok tinagan da ngamjak ko makayat nga ibaga kay ni Salvador. Ngam nagpilit. Iso nga awan tinaramidak. Kat imbagak tinagan dagiti upat. Dagiti ayop! Salvador, awan ti amo kabasol ni papatap no utangan dat kasjay. Gasjay iti biyag na. Awan ti basol ni papa tapno papatayan da. Isungag sagana da. Dandanin. Kanaw ang pulos ti ibatik kanakwada. Papatayak amin ita! Gusto nan. Saan ka ngagpungto takas na Rabin Salvador? Agawitan. Agkulubundan iti motorsiklom. Idagas na kumain jawalay. Sakat dumatan agawid. Intan please. Kinaot ni Salvador ti cellphone na itibul sa ti pantalon na manunemi kat nagitak a mismo. Nga ado ti miss call kan text ni mamang na. When? In silent na dati na kayat siguro ti madisturbo. Intan, Salvador. Cherry, in text ni mama na magrabi kan sa diabalay. Ha? Saan dang amoy dya balay? Baka no, madadanagan daw na yung kanyak. Tamo da nga dimteng kang kat patyanda nga sikatin mo na nga. Kinasinarak ko, Salvador.
I-text mo ka na kuha na. Nga di naman danagan. Ngag-dinner ka sa Jabalay. Kinawan ti pagdanagan da. Tawan ti sa bali nga pagsalitaan ta. No saan nga may papandrelasyon ta. Salvador. Bundo ka titangin ko. Bundo. Wan. Kahit una yun da papa, kini mamang mo, timadaan ti apo ko. Saan gani? Tapos ka nga ron ti, inaunang anak da. Sabi ko mata, di talayang tinaalga nga rantam. Di pa nagkalaysatan. Lipatin mo, di pa nagpanggap mo nga gibales. Sampalangan at pagsalitaan ta. Salvador. Oh, Salvador. Sapay ko ma. Sapay ko matapod no timbagam. Sapay ko ma. Sapay ko ma, Salvador. Sikakan siyak, ti may sagapuna. Luwapin nga nagsublihan. Kanapin nagkikata kong ti servisyo, Cherry. Sikakan siyak, tapno matungpalan. Dagita na papta. Pues, nupun no dayta. Lipatin nga ro din, Salvador, ti panggap mo nga gibales. Ha? Tano gibales ka. Samad nga matungpal dagiti arapapta, Salvador. Isang ulit pagpakasikan ka. Sa mo gamdan ti gibales. Italag mo iti Diyos ti amin. Awang kumati sa bali nga panunutan mo sa nga sikakan siya. Ti bangunan ta nga pamilya. Mangasim, Salvador. Pagpakasiakan ka. Awan tinauray ko nga sungbat anong name ni Salvador. Karita nga panagpakasi. Tinawaga ka rod da papa kini mama manong name kanin pakaamok nga jayak balay da Salvador nga mangrabi. Asan damadandanagan tawan ti sa baling aranta ni Salvador iti panagsublinan. No saan ti may panggap iti panagkalay sa amin nga duwa. Huwan manong name kat naragsakan met ti ina ni Salvador manong name ni Nana Sabel. Idi bagakang kuha na manong pagplanuin mo ti panagkalay sa amin. Yung bagak manong name nga malipatan ng sa ti panggap ng gibalas. Alakit sabi ko maiha. Sabi ko ma. Inimas mi tinangan, itinaimas nga siya gana nga si Daen ni Nana Sabel manong name. Karidi tamay kan kami manin kini Nana Sabel anak sarita nga ta kami nga dududua. Madlaw ko iha ket naragsak kayo nga dimteng dito'y balay kini Salvador. Akaslawan ti danag nga makita kiti rupa miha. Ada ka di napintas ka damag nga naskin nga mamuak. Inaramid mo ka din ti kindaw ko panagpatulong ken ka. Ti panang tulong mo kanya tapno malo ko itirik ni Salvador nga di na panunutan ng teramidan na nga gibalas. Iteda mo na kad talagang panagibalis na agar-ari tirik na ni Salvador. Tako na pa ya, kimatlayang ti di mabalis ko na. Diyos ko, tumapok na giti rumbe nga tumapok ko na pa ay na. Kasano nga nalukoy mo tapno ibabawi na ti amin. Diyan ka muna na. No kayat na lang agsardengak iti panangalukoy ko. Alipatan ng tipaggem na. Ken kayat na lang nga awan ti manglapid kang kuana. Asaan na ka madandanagan. Iso nga itay, kadimbaga na nga siyak kaniso, ti kapuna no api nga nagsublin. Nga nagikatan iti serbisyo. Tapno matong parkanon na gitarapahan mi. Ti panang bangon min ti pamilya mi. Ay na Diyos ko. Sapay ko mga rot iha. Sapay ko mga rot tapod no dayta. Asal lang panagin ko kuna tapno santa nga agpadpada nga madanagan. Ken tapno awan ti dakas nga mapasamak. Sapay ko manana. Pagsalitaan yung aroden ti kalay sayo. Kas na timbilin. Imbil lang ibaga kada papakin ni mama. Tapno santa nga madanagan. Nga pagsalitaan min no kasanuti. Panagkasarbi. Saan ka nga aroden nga agaw awid iha. Ha? Nana? Saan nga may kasamay sa rabiin
Adayumit karon ti pangituludan ni Salvador ken ka. Kinaamangan no adadagas nga mapasamak yo iti dalan. Iso nga dili mabalin iha. Tatawagam da abalayan. Kaya ipakadam nga umyan kan dito ita intun bigat. Imtun bigat na kalaingin itulod ni Salvador. O, mabaling ka di iha? Ha? Oen manong nemi kini daw ni Nana Sabel nga mamang ni Salvador nga umyanak laingin. Kahit kasta nga rod tinapasamak manong nemi. Nagkasilid kami kini Salvador. Saan met ka din nga damo nga ramidan mi ti agkanaig inararamid mit idin manong nemi. Kahit kasta unay ti agpadpada nga panaggagarmi. Mail-iliwan kan magagagara kam launay kini Salvador manong. Imagine 5 years. Oh, Jerry. 5 nga tawen nga kail-ilo ko ang mapasamak man ti amin. 5 nga tawen. Get kalpasan ti 5 nga tawen. Kapanagin na dayuta. Itan, ti pangrugyan, ti Santa na puros nga managsina, Salvador. Anilayang patay, ti mabalin mamagsina ka na ta. Oh, Jerry. Salvador. Larod tapno awan ti masapa nga sumina ka na ta. Likli ka mong tipeggan. Adawam di posible nga mangbusor king ka. Tulagan dan ti kasata. Kalbasan na. Mabalintat umadayo dito'y. Ti pumano dito'y. Tapno liklikan na ti peggad. Itibiyak tayo Salvador. Manong nemi or-oray idi ti panaguen ni Salvador. Akanunungan na kumati kunak. Akalpasan ti kasara ket ingkam to nagnaid ti sabali nga lugar. Panawin minton dato nga kabambantayan. Akalpasan ti kasar kasta ko man mapasamak. Ngamtsak na uray ti sungbat na inagkandakid di kidilips ko manong nemi. Narignak ti bara iliw kan gagar kadigiti agek. Iti agek na kadigiti bibig ko. Narignak dagiti na bara nga pros na tinaduma-dumapaset ti bagik manong. Kagingga namin pinsanin nga naarunan tirik namin nga duwa. Ti bara ket nagbalin nga apoy. Apoy agumilkil ayam. Kadison tinangit tayok-tayok kada kami. Ison manong nemi tinakadanunan mi ti tartargagay di minaragsa. Oh, Salvador. Salvador. Oh, Jerry. Oh, Jerry. Oh. Ngem no anya ti kabot-boteng mi nga mapasamak kini Nana Sabel nga ina ni Salvador manong. Isumet tinaramid latta ni Salvador. Uwan manong. Saan na nga tinungpal tigkarina kaniyak manong nemi nga lipatan nan iti pa nagibalis na. Numan pa awan tinangig ko akastaking ko ano. Tayo ti kabigatan, dedi nga panagkasilid mi awanin ni Salvador ti sibay ko, idi makariingat, idi to tanariwat pay laeng, sampay nga limkak di init. Nadanon ko manong nemi ni Nana Sabel iti kusina. Ah, good morning, iha. Good morning, Jerry. Kastamat ka na kayo ni Salvador, Nana. Ha? Ihapi nga damagam kanya. Kada kayo tinagkasilid, saan ka di? Awanin sunan sa jay silid nga nagturo kami, Nana. Hanya? Awanin sunan ito makaringak, Nana. Diyos ko. Anak, imuno na nakaring iti siya. Ikaw ang kitahin no, adadjay, adatay motorsiklo na, iha, please. Ket no awan, nasa palakid di nga remuar. Ket no talagang awan, iti asideg. Tawagan iso na. Masapol nga maatipatan niya, mga dakas sa pangpanggapan na. Masapol. Ngayon talaga nga awan ni Salvador manong Navy.
Kaya di tawagan ni Nasabel unattended ti cellphone na. Diyos ko. Nana, sa dinungarot itan ti ayan ti anak ko. Apay nga saan ko nga makontak. Diyos ko. Ay, kanaan nga talaga ti Rantana. Di kayat nangaramiden. Saan nyo ko mga baybayan ti anak ko? Diyos ko, tarabayan nyo, isalangan nyo. Kansilawan nyo ko ba ti panunot na? Diyos ko, pangaasi yo. Nagsangit akmet manong. Nana, sapay ko matadinggan ni Apo Diyos. Di ba nagpakpakaasi tayo kayong kuwana? Hanya ngamin nga talaga tinagsaritaan nyo, iha. Kunak malunawanin ti kasto kapanggap ti anak ko. Isubat ti kunak. Ti amok nana. Ngayon siguro kat nakunalalang ti kasjay tapno sana ka madanagan. Kanjak paritan iti kayat na nga mapasama. Hanya pa ngamin dagiti imbagbagan keng kuana. Ha? Eh, hanya pa ngamin dagiti imbagam keng kuana. Napilitan na ka ng ibaga at maatap nga nang likidar iti amana kat dagiti upat nga nagbaling nga bodyguard na. Anya? Kaya naibagak pa tinaganda, nana? Naibagam tinaganda? When? Kaya bagak pinasodin no, ti posible nga ayanda. Isumot lagaya. Diyos ko, napanalagin din dinahanon di kiti upat. Kasanon no, dadakas ka mapasama kini Salvador. Isalakan nyo kumati anak ko, Diyos ko. Naalak tinamber ti cellphone ni Salvador manong naimi iti makaawid ak iti balay mi pinadas ko nga tinawagan. Ngem kaskas di nga unattended manong. Nagbalmalem nga di mi nakontak isuna uri adak iti opisina kadyak may concentrate ti trabaho. Ano sa dinuman ti papanak apaset ti munisipyo kasla may salaing ti mangmangig ko kapag sasalitaan iti empleyado. Nga rinugyan kanon ni Salvador tinagibales taadag ko na manong naming nga manandaragan ita nagiti akin arami iti krimen. Kaduan na nga empleyado ti munisipyo ket insurrect na di Mayor Rostiano nga ama ni Salvador manong nami. So nga ado ti mangibagbaga nga agdadanag kanon ti agdama nga mayor ken na may raman kanupay ti agdama nga gobernador taadda kanupay pakainaigan na ti krimen. Karabyan na manong nami kaskas di nga di mi makontak ni Salvador. Kinidaw ni Nana Sabel nga inak ka kadkaduay ni Suna. Kadkasta nga ron tinapasama. Ay na, madandanagan naklata. Di puro saktal na tiriknak, Cherry iha, kinapudno na. Kay kahit ko kung mga saan ka nagsubli ni Salvador dito lugar tayo. Nana Sabel, uhin. Urag may masak dito balay, idi awang paisuna, awang pulos ti marik na kabanagdanag. Ngayon itatadimtengan, sakit di matpulos makuntak isuna. Asino kumatisaan ngagtal na? Asino kumatagtal na tiriknana? Asino kumatisaan nga madandanagan? Agpadpada tayo iti marikrik na nana. Iwawang kumatisabali ka kamangantay no saan nga ni Apo Diyos. Isumay kayo nana, itisamon ti altar. Agabay tayo nga nagparintuming. Kita kasasalita ta man ni Apo Diyos. Awan ti sabali akit dawan ta kayang kuhana. Ngay pagpakaasin no saan nga ti panakaisalakan ni Salvador. Umay kayo nana. Saan tayo agsardeng agkararag iti Diyos. Isulaeng ti makatulog ka na tayo. Nilaing Apo Diyos. Kas na nga ron tinaramid mi manunay mi wen. Kita pugsa-pugsat ngagpadpada ti turog mi iti ina ni Salvador. Tanagkaida kami mano. Kaya di kabigatan na manunay mi. Bimtaken ti damag. Wen. Ti damag. Nga digiti upat nga bodyguard idi ni Mayor ket nasarakan dan nga natatek iti adu nga bala. Wen mano. Nasarakan da digiti upat nga dati nga bodyguard di Mayor nga naiwalang
naiwalang ket natadagtay di adu nga bala. Wen, adda ti igid ti karayan nga paset ti ilimi. Kadawan sa bali nga maitudo nga kinaramid no saan nga ni Salvador Ostiano nga dati nga soldado nga anak de di napapatay nga mayor. Napasamak ken Cherry, napasamak ken. Pasamak nga iso nga talaga tinikari may tayo manuno saan na Sabel. Saan nga na tinungpal ni Salvador ti Karina ngawan ti panggap na nga gibalas. Kasa dino itatayan ni Salvador kina sino iti sarunona. Kinanyan to ti mapasamak ken kuha nagalpasan nga mapapatay na amin di kita kayat na nga papatayin. Kaskas di nga di makontak ni Salvador manong naimi ket nagdinamag nga agrub-rubwat ti pamilya ti agdamang nga mayor tapanggapdan ti pumanaw iti ilimi. Ket kalpasan dayta bimtak ti damag nga naambus ti grupo ti agdamang nga mayor iti boundary ti ilimi ken iti kabangibang nga ili. Ket maysa ti agdama idi nga mayor manong naimi ti Pimusay. Kaya di ba kontak min ni Salvador manong naimi at daisunan ni Provincial Command nga sadyay ket voluntaryo nga si Moko. Uwan manong naimi, pinaunak ti inana, nakisarita kayong kuha kalpasan na. Da kami matente nagsarita, iti mapanak edya manong. Ket lagi naragop kami. Salvador, pakawanin na Jerry. Ganda ito lang ti amo kang mapuspusan tapno maipayag ti justisya ti papatay di kiti. Di papa. Imapay niya sa mo nga pinanunot ti masakbayan ta. Ti kadalaing panagibalas mo tinapatig keng ka, ketsyak. Ti may papan ka na kiti arapahap ta. Kasanupay nga matungpal na kita karing karita. Kasanupay ta, Salvador. Jerry. Nakalawlawag tinagtulagan ta. Ngawan ti panggap mo nga gibales tatirantam nga nagsubli ket iso ti panagkalisata. Ti panangbaon ta ti bukod tan nga pamilya. Kasano pa ita nga may patungpal na kita rapap ta Salvador. Kasano pa ita urayim nga may karok na giti nagpasulak. Agurayak manen. Umadayo ka manen kat agurayak manen. Inuray ka ti limang atawen sa ita mapukaw ka manen. Ket manu nga tawan nga agurayak manen kayang kasalmador. Manu manen nga tawan. Inaw-dawat mo saan kumaunay nga tindog. Ti pa nakasentensyak, Jerry. Amuti amin nga dagiti pinapatay ko ket pasig da nga dakas. Dagiti bodyguard di papa, ti mismo nga minayadan da tapno isuda nga mismo ti mang papatay kini papa. Ket dagda mga mayor nga isu ti vice mayor idi ni papa. Ket isudat intududa nga mastermind. Isu ti utak. Nga isu ti nang bayad kadagiti bodyguard ni Papa. Tapno, isa yang kat dati nakaames nga papatay di Papa. Isu nga jak agbabawi ti naramid ko, Cherry. Sa anak to nga babawi. Kaya nagsigsigpet ka. Nagsigsigpet ak tumat iti unag ti pagbaludan. Tapno saan unay nga naunday ti pananguray mo kanya. Ikarim, Cherry. Urayam ti paset, ti biyagta. Ngay sumatan ti ba nakatungpal na kita napahapta. Urayan na, ikarik Salvador. Agur urayat manin. Urayan ka. Nga patay-patay ka unay-unay. Urayan ka. Oen manong naimi nagsakit. Nagsakit manin nga paset dayta. Tilagip tinapalabas ko. Dito pa nagpukaw ni Salvador nga napansimbrek akas soldado. 5 tawen manong. Sa awampay makabulan. Dito pa nagsubli na. Mapukaw ko manin. Umadayumat manin manon na imi. Tapno ikaroon na tinagbasulan na. Himintod ka ano nga ta. Nga matungpal na kita rapahap ni. Agtultur ito nga ta. Dito pa nagururay ko. Awan to nga tidumteng sa bali nga lalaki di biyag ko. Tapno, malipatak ni Salvador. Una da kami nga taa talaga tinekari, titunggal maysa. Hindi agdama manong naimi liman nga tawen ti kaadda ni Salvador iti pagbaludan.
ti pagpintasan na naalukoy ni Nana Sabel nga iso iti ag kandidato nga para mayor idi tadumteng day din ang udi nga eleksyon. Ket iso ita ti agda mga mayor iti may kaduhan at termino na. Ket na napasubli ti dati nga linak ken urnos ti lugar mi. Ani Nana Sabel nga asawa di nakasay-say at una nga mayor tinangituloyan nga nagserbi as ipupudno kada kami nga umili. Nagtultuloy met manong name iti panagserbi kakas empleyado iti munisipyo ket nagtultuloy iti panagururay ko kini Salvador ket mangnamnamak a dumteng to ti paset ti biag mi amatong palton di kitarapaap. Dito nga rod manong name iti pagkabuklan tilagip ko tinapalabas sa Jactopulos Malipatan. Ay nagyaman na kalawar ti anos mo nga nangibasa ket sabi ko mata damat na ibatik nga adal ken pagsarmingan ti biyag kanigiti patak nga dimngeg. Dagiti padak anak ipaglagip tinapalabas. More power to your program manong and God bless you always. Tuwing oras nagyaman, Cherry, iti Mountain Province.